Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha edisaun ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba papél média iha festa demokrasia ida ne'ebé mak oras ne'e daudaun la'o ona manas iha territóriu nasionál. Ita hatene katak iha tinan lubuk, partisipasaun média importante la halimar, rekoñese hanesan kintu pilár Estadu nian. Maibé iha tinan ida-ne'e, iha komportamentu Estadu nian, ita-nia governu ba média ho jornalista sira diferente uitoan. Tanba ne'e mak iha edisaun ida-ne'e, iha ona ita-nia sorin, ita-nia bainaka espesiál husi Konsellu Imprensa, Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otélio Ote. Loron di'ak, Señór Otélio Ote. Loron di'ak ba ita-boot no loron di'ak mós ba telespetadór sira. Iha mós ita-nia sorin bainaka espesiál, ezekutivu organizasaun TLPU, Timor-Leste Press Union, iha marka prezensa iha ne'e Sekretáriu Jerál TLPU, Señór José Makar. Loron di'ak. Loron di'ak, boa tarde ba ita no ba telespetadores iha rai-liur no mós iha rai-laran ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, ita ba diskusaun direta. Ita tama ona ba loron neen festa demokrasia iha territóriu nasionál. Oinsá Konsellu Imprensa nia monitorizasaun ba atividade jornalista no média sira durante semana ida-ne'e? Di'ak, loos duni ita kuaze semana ida tiha ona, ita iha ámbitu kampaña eleisaun jerál parlamentár tinan ida-ne'e. Konsellu Imprensa hanesan ita-boot sira hatene órgaun ida independente ne'ebé nia knaar mak halo fiskalizasaun ba servisu média, komunidade média, no mós halo regulasaun ba komunidade média. Durante semana ida hanesan baibain, ami-nia ekipa monitorizasaun ba konteúdu publikasaun, jornál online, no mós rádiu televizaun sira, halo hela servisu no manas hodi haree karik publikasaun sira-ne'e, konteúdu jornalístiku sira-ne'e la'o tuir padraun kódigu étika jornalista ka ou la tuir padraun ida-ne'e, ou karik durante iha kampu, jornalista sira hasoru dezafiu ho partidu polítika sira ou ho militante sira. I ita haree jornalista sira la'o di'ak, kobertura iha ne'ebé de'it, no seidauk iha relatóriu ida kona-ba asidente ne'ebé bele prejudika servisu jornalista sira iha territóriu laran. Di'ak, pergunta hanesan, oinsá ho observasaun TLPU nian ba maluk jornalista sira-nia atividade iha territóriu nasionál ba semana ida-ne'e? Sin, ita hotu hatene katak tinan ida-ne'e tinan polítika, ema baibain dehan festa ida demokrasia, festa populár ba povu timorense. Ba organizasaun TLPU asume ninia responsabilidade durante simu mandatu ba períodu tinan haat, iha programas prioritárius lubuk ida ne'ebé mak durante ne'e ami define, katak ami define iha parte tolu. Programa ida kurtu prazu, médiu prazu, longu prazu. Neste momentu, ita hotu hatene katak ita tama ona iha situasaun polítika. Organizasaun TLPU ninia papél ida maka oinsá atu promove formasaun sira ba jornalista sira, nomeadamente ba membru TLPU tomak. Resentemente, membru TLPU iha, bazeia ba data baze, iha 260 elementus. I ita hotu hatene katak fulan ida kotuk ba, organizasaun TLPU servisu hamutuk ho PNUD ka UNDP atu efetua kona-ba formasaun sira em relasaun ho reportajen eleisoens nian ba tinan ida-ne'e. Públiku hotu akompaña, no ita hotu hatene katak programa ka reportajen eleisaun ne'e ba jornalista sira-ne'e importante la halimar. Importante la halimar. Apezar de matéria balu, jornalista sira balu hetan ona antes, maibé formasaun ne'e atu fó lembra fila fali ba jornalista sira ne'ebé mak karik seidauk, jornalista balu ne'ebé mak seidauk hetan matéria, No jornalista sira balu ne'ebé maka antes ne'e hetan ona, maibé importante mós oinsá atu fó, atu rekorda fali, atu fó hanoin fila fali ba jornalista tomak, para iha períodu kampaña eleitorál to'o eleisaun 21 de maiu ne'e, sira bele hatene oinsá atu halo kobertura di'ak iha prosesu demokrátiku ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami hanoin katak jornalista timoroan hotu agora preparadu ona, preparadu ona oinsá atu kombate, la kombate, kombate signifika katak oinsá atu tun iha batalla para hodi bele halo kobertura ba atividade. Hanesan ita hotu hatene, kampaña eleitorál hahú iha dia 19 foin lalais. No agora daudaun ita hotu hatene semana ida ho balu ka semana ida. Sira hatene, ita hotu halo observasaun katak sira-ninia publikasaun sira ne'ebé maka, sira-ninia atividade kobertura sira ne'ebé maka sira halo, sira akompaña partidu, kada partidu polítiku, ka partidu, 17 partidu polítiku sira ne'ebé maka durante ne'e la'o, tantu ba to'o munisípiu, área rurais sira no iha fatin ne'ebé de'it sira akompaña no atualiza sira-ninia atividade kampaña, liuliu programas prioritárius sira ne'ebé maka partidu polítiku sira fó sai iha ninia kampaña. I organizasaun TLPU agradese tanba durante ne'e jornalista sira-nia servisu kapás, ita seidauk simu informasaun ruma em relasaun ho karik ema balu impede hela sira-nia atividade jornalístika sira. Di'ak, Konsellu Imprensa, oinsá haree prestasaun ne'ebé maka ita-nia organizasaun TLPU halo ona, oinsá ho papél Konsellu Imprensa rasik? Ya, ita hatene Konsellu Imprensa, hanesan ohin dehan, hanesan órgaun reguladór ba komunidade média, no Asosiasaun Jornalista sira, sira kaer asuntu tékniku profisionál ba jornalista sira. Konsellu Imprensa iha mehi tolu ne'ebé importante tebes, i primeiru ita atu eleva kapasidade téknika jornalístika, segundu atu eleva kapasidade profisionalizmu, no atu eleva kapasidade intelektuál. Entaun, Konsellu Imprensa iha nia programa sira, ami kaer mak oinsá eleva kapasidade intelektuál, entaun kapasidade tékniku no kapasidade profisionál, ami entrega ba organizasaun jornalista sira ne'ebé sai hanesan parseiru. I durante fulan hirak ikus besik atu eleisaun, ita haree asaun rua ne'e, organizasaun rua ne'e halo duni atividade sira ne'ebé bele benefisia jornalista sira, no mós editór sira iha asuntu ida-ne'e. Eleva kapasidade tékniku, no eleva kapasidade profisionál. Ita sente hanesan oportunidade di'ak, tanba iha parseiru internasionál sira bele ajuda, maibé ita mós haree katak iha parte balun jornalista sira, ita bele dehan, menus kapasitasaun husi instituisaun Estadu sira. Por ezemplu, CNSTAE loloos ne'e bele organiza mós formasaun sira espesiál atu introdús kona-ba prosesu eleisaun, ou introdús kona-ba oinsá bele asesu ba fatin kampaña, ou oinsá kódigu konduta ida karik ba eleisaun ne'e rasik. Ya, ita espera katak asaun jornalista sira kontinua akompaña jornalista sira ho kapasidade ne'ebé iha, ho matéria ne'ebé iha, hodi volante viajen jornalista sira iha terrenu. Ok. Sei nafatin ho Konsellu Imprensa. Komparasaun atividade hanesan eleisaun tinan kotuk, eleisaun prezidensiál, i tinan ida-ne'e eleisaun parlamentár. Oinsá movimentu Konsellu Imprensa nian? Primeiru, ita haree husi atividade molok eleisaun. Ita Konsellu Imprensa, ami prepara manuál ida, kona-ba manuál eleisaun parlamentár, eleisaun sira ne'ebé livru manuál ida-ne'e ami distribui tiha ona, ka lansa tiha ona tinan kotuk, iha fulan Novembru. Segundu, ami koko fasilita formasaun balun ba jornalista sira, no mós koopera ho asosiasaun jornalista sira hodi halo formasaun ba jornalista sira. I la iha diferensa signifikante entre eleisaun prezidensiál ho eleisaun parlamentár, tanba ita-nia parseiru sei nafatin, númeru jornalista mós seidauk sa'e maka'as, agora ita iha kuaze 320 mak hetan tiha ona akreditasaun, hetan tiha ona karteira profisionál, mós iha média online, média imprime no TV sira sei nafatin normál, seidauk iha númeru ida bele haksoit maka'as liu, nune'e ita akompaña nafatin ho ekipa servisu ne'ebé iha. Oke. Di'ak, ba TLPU. Tinan kotuk ita iha eleisaun prezidensiál, tinan ida-ne'e, tinan kotuk parlamentár, prezidensiál, tinan ida-ne'e ita parlamentár. Iha ka lae preokupasaun no iha ka lae diferensa, diferente preokupasaun tempu rua ne'e? Ya, ba ne'ebé mak TLPU iha. Neste contexto, eleisaun prezidensiál, em primeiro lugar, ita rekorda uitoan kona-ba eleisaun parlamentár ida tinan hirak kotuk, ya, 2017 nian. Ita hotu hatene katak lei eleitorál iha momentu ne'ebá atribui, iha lei eleitorál ne'e halo buat, define hela kontestu jerál ida iha ne'ebá. Hatete katak funsionáriu públiku no ajente de administrasaun públika. Iha kontestu média, ita hotu hatene katak RTTL ho Tatoli ne'e maka hanesan ajente, ya, estatál, ya, estatál. Entaun fó prioridade maka'as liu ne'e ba órgaun komunikasaun sosiál rua ne'e, órgaun komunikasaun sosiál rua ne'e, i atribuidu karta kredensiál husi órgaun eleitorál sira. Mas ita hotu hatene katak iha tinan, iha 2017, maske lei ne'e define hanesan ne'e, maibé fó oportunidade hotu-hotu ba jornalista tomak, órgaun komunikasaun sosiál husi privadu sira, sira konsidera fó oportunidade ba sira hotu, liuliu servisu hamutuk, hanesan ita hotu, liuliu servisu hamutuk ho Konsellu de Imprensa, atu bele konsidera oinsá fó importánsia ba jornalista tomak para atu bele halo kobertura iha fatin ne'ebé de'it no mós vota iha fatin ne'ebé de'it. Entaun, iha lei, por ezemplu, iha eleisaun prezidensiál ne'e, ne'e kona-ba buat ida, vota paralela, vota paralela ne'e maka uluk, bazeia ba relatóriu sira ne'ebé mak fó sai katak partisipasaun ne'e por kauza de votu ka pontus balu ne'ebé maka koloka iha lei eleitorál ne'ebá, hanesan votasaun paralela, ho tan sira seluk tan, ida-ne'e dehan afeta ba partisipasaun eleitór nian iha eleisaun. Entaun, iha momentu ne'ebá, ita hotu hatene katak ida-ne'e mós nafatin fó hela prioridade ba média estatál. Hanesan média estatál rua ne'e, i nune'e mós ba RTTL. No vota paralela ne'e atu hatete katak, momentu ne'ebá ne'e kan, sé maka nia kartaun eleitorál ne'e iha munisípiu, nia iha Dili, nia bele bá vota iha sentru sira ne'ebé mak preparadu ona ba sira. Maibé jornalista sira nafatin livre, à vontade hela bá halo kobertura no vota iha fatin ida ne'ebé de'it. Tanba sira, órgaun eleitorál sira, sira prepara ona lista adisionál sira-ne'e ba jornalista sira. Kuandu jornalista bá kobertura iha ne'ebé, aprezenta nia identidade katak nia jornalista, ezatamente, sira sei disponibiliza atu vota iha ne'ebá. Agora, iha kontestu ida-ne'e, eleisaun parlamentár ida 2023 nian ida agora ne'e, ita hotu akompaña katak revizaun ou alterações da lei eleitorál ne'ebé maka Parlamentu Nasionál halo, Parlamentu Nasionál halo, sira muda ona artigu balun, pontus balun iha ne'ebá, tanba para atu korresponde hela nesesidade jornalista tomak nian. Katak labele dehan funsionáriu públiku ka ajente de administrasaun públika de'it, espesifikamente ba média rua nian de'it, maibé tenke fó importánsia ka fó, naran sá, fó espasu hotu-hotu ba jornalista tomak, tantu iha privada sira. Iha artigu ne'e, iha ne'ebá ne'e, define klaru iha ne'ebá ona para jornalista sira bele vota ne'e, ne'e ho baze da lei, labele, órgaun eleitorál sira labele prepara fali ida lista adisionál ne'e, adisionál depois atribui ba jornalista sira para atu preenxe no bele vota iha ne'ebá. Entaun, husi ne'e, Husi ne'e mak ami hanoin katak alterasaun sira-ne'e ne'e, kuandu prezidente haruka ba, ita akompaña katak haruka ba Prezidente Repúblika, Prezidente Repúblika haree ida-ne'e katak, oke, esperiénsia antes ne'e iha ona, entaun ita tenke haree, esperiénsia antes iha ona afeta ba partisipasaun do eleitores iha prosesu votasaun nian. Entaun, Prezidente da Repúblika mós haree katak, ita hotu akompaña katak nia, Prezidente, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nia veta tiha, la'ós veta lei ne'e, maibé veta ba artigu balu ne'ebé mak iha laran, ne'ebé mak la korresponde ho situasaun sira balu ne'e. Entaun, haruka fali mai Parlamentu Nasionál para atu halo hela votu konfirmasaun. Mas depois de ida-ne'e ita la hatene ninia finalidade ne'e to'o iha ne'ebé. Tanba ne'e maka ami, organizasaun TLPO hanoin katak situasaun ida agora daudaun ne'e, loloos prezidente promulga ona, pronunsia ona, para fó oportunidade, espasu hotu-hotu ba jornalista tomak. Labele dehan jornalista ida estatál nian maka di'ak liu fali duké privada nian. I tenke evita ida-ne'e. Tanba buat ida títulu jornalista ne'e, jornalista ne'e títulu ida. Jornalista ne'e títulu ida. Agora, jornalista ne'e, ita atu define ne'e, ema ne'ebé maka asume hela responsabilidade ida atividade jornalístika ne'e. Entaun, tantu iha média estatál no média privada, hotu-hotu hanesan, hotu-hotu ninia misaun ne'e hanesan de'it. Serví públiku liuhusi informasaun. Publikasaun sira halo através liuhusi plataforma sira, profisionál sira, para atu garante direitu públiku informasaun nian. Oke, nafatin iha TLPO. Ita haree katak, bazeia ba esperiénsia, iha loron eleisaun, to'o pronunsia rezultadu. 24 horas jornalista nia movimentu maka'as. Ita hatene katak nia eleitór VIP sira-ne'e vota dadeer-saan madrugada, jornalista mós tenke hadeer madrugada halo atividade. Iha loron ida-ne'e, iha loron ida ne'ebé dilema ba jornalista sira ne'ebé mak iha servisu iha setór privadu. Se bá hili vota, sira tenke bá hili munisípiu. Ou sira lakon sira-nia direitu de votu, tanba la bá munisípiu tenke halo kobertura iha ne'e. Iha ne'e enfrenta dilema ida. Pesoalmente tuir ita-boot haree, jornalista sira sofre ka lae iha situasaun ida-ne'e? Em prinsípiu, ita tenke hatuur buat ida loloos. Primeiru, ita tenke haree kona-ba baze da Konstituisaun da Repúblika. Ita hotu hatene katak, iha Konstituisaun da Repúblika, artigu 41, iha ne'ebá define klaru hela katak liberdade de imprensa no komunikasaun sosiál. Ne'e, iha pontu primeiru ne'e, ne'e ezatamente definidu. Atu hatete katak garantia ba liberdade de imprensa no informasaun sira. No garantia ba asesu informasaun fonte, husi fontes. Signifika katak garante ba jornalista, lei ne'e garantia, fó hela garantia ba jornalista sira atu asume ninia responsabilidade ho profisionál. Katak nia bele livre, nia bele halo kobertura iha espasu ida ne'ebé de'it, iha instituisaun públiku ida ne'ebé de'it, iha fatin ne'ebé de'it, nia lei ne'e fó hela, prega hela ba nia, para nia asume hela nia responsabilidade ida-ne'e. Entaun, iha, ita hotu hatene katak, buat ida asesu de informasaun, asesu de fontes, iha ne'ebá mós klaru hela katak, jornalista kuandu halo ona kobertura, públiku ka interveniente sira prinsipál ne'e tenke iha obrigasaun para atu fó hela informasaun ba jornalista atu nune'e sira bele transmite fali ba públiku, públiku atu nune'e atividade polítika sira ne'ebé mak iha rai-laran ne'e bele ema hotu-hotu bele hatene ninia prosesu. Agora, ita hotu nune'e, seluk tan mós, iha lei komunikasaun sosiál, ita hotu hatene katak iha lei númeru 5/2015, se não me engano, ha'u sala, iha ne'ebá mós garante hela ne'ebá, kona-ba liberdade de imprensa, no liberdade de imprensa, liberdade, direitu ba liberdade i informasaun sira, iha ne'ebá ne'e buat hotu-hotu definidu iha ne'ebá ona. Signifika katak jornalista ne'e, nia asume ninia papél ne'e, iha kontestu ida agora nia bele hala'o knaar iha fatin ne'ebé de'it, tantu nia bele bá munisípiu mós nia à vontade bá, nia iha kapitál mós nia à vontade bá, nia halo kobertura hanesan atu serví públiku ne'e. Entaun, ba kontestu ida-ne'e, ita sente lamentavel uitoan, sente lamentavel uitoan tanba kuandu órgaun eleitorál sira la foti medida ida sériu atu atende jornalista, trata jornalista sira-ne'e ho di'ak, sei afeta ba direitu públiku kona-ba informasaun. Ida-ne'e maka akontese ona, ita viola ona sidadaun sira ninia direitu atu asesu ba informasaun. Entaun, organizasaun TLPU ninia pozisaun mak ne'e, ne'e ami sente Estadu ida-ne'e la fó justisa loloos ona ba jornalista sira. Tanba, se por ezemplu, ita hotu, dadeer-saan kedas ne'e jornalista média privada sira prepara an ona atu ba, por ezemplu, atu ba batalla, atu ba halo kobertura, enkuantu lei sira-ne'e afeta hotu ba atividade sira hanesan ne'e, entaun difisil uitoan. Tanba órgaun komunikasaun sosiál ne'e sira halo hela, sira garante hela, sira garante oinsá públiku ne'e bele hetan informasaun didi'ak. Entaun, parte hotu-hotu ne'e tenke integradu, tenke kolaborativu para oinsá bele fó espasu absoluta ba jornalista, ba média sira, para oinsá atu bele transmite kualkér atividade polítika iha rai-laran. La'ós atividade polítika de'it, maibé iha situasaun sira, problema sosiál sira ne'ebé mak iha rai-laran, ne'e responsabilidade jornalista sira nian atu transmite ba públiku. Hanesan ita hotu hatene katak nia tenke sai hanesan ponte ida ba povu, no hatutan ba Estadu, ba governu, para governu bele haree katak situasaun sira hanesan ne'e ne'e presiza, ita iha responsabilidade morál atu bele responde sasán sira. Tanba ne'e iha kontestu jornalista, problema jornalista, organizasaun TLPU triste la halimar kuandu órgaun eleitorál sira la buka meius para atu responde iha situasaun ida kurtu ida-ne'e nia laran. Di'ak, relasiona ho preokupasaun ne'ebé foin mensiona husi TLPU. Oinsá pozisaun Konsellu Imprensa nian? Tanba iha rede sosiál, jornalista barak lansa krítika hasoru Konsellu Imprensa. Di'ak, hanesan mós organizasaun jornalista sira no komunidade jornalista sira, Konsellu Imprensa mós preokupa tebes ho lei ne'ebé regula kona-ba funsionamentu jornalista sira. Liuliu iha loron ida ne'ebé ema hotu tenke ezerse sira-nia direitu polítika. Doutór sira no seguransa sira, FDTL, no mós organizasaun sivíl sira, sosiedade sivíl sira, iha direitu atu bele halo movimentu, bele vota livre iha fatin hotu-hotu tanba sira halo monitorizasaun. Maibé jornalista la hetan fali direitu ida-ne'e atu bele vota livre iha fatin hotu-hotu. Afinál, jornalista mós halo papél ida monitorizasaun i di'ak liután nia disemina informasaun ba públiku atu hatene kona-ba progresu eleisaun, oinsá nia hahú, oinsá nia remata, no oinsá nia situasaun ida-ne'e. Ne'ebé, hanesan ohin sekretáriu TLPU dehan, katak lei mak halo buat sira-ne'e sai empatadu. Maibé Konsellu Imprensa la nonook, ami kontinua halo advokasia ba CNE ho STAE, desde ke diretór STAE halo tiha ona deklarasaun katak labele duni tanba lei, maibé ami kontinua, ita sei iha tempu semana ida ka rua tan, atu husu ba STAE, ami haruka karta ofisiál ida ba STAE, atu husu ba STAE para fó netik autorizasaun ba jornalista sira. Parese ema la'ós ema hotu-hotu, la'ós jornalista hotu, maibé jornalista sira ne'ebé iha papél importante iha loron eleisaun, sira tenke vota livre iha fatin ne'ebé sira halo kobertura. Ida-ne'e sei di'ak liu ba jornalista sira ne'ebé hela iha Dili, karik sira-nia kartaun eleitorál mai husi munisípiu, ou sira hela iha munisípiu, maibé sira hela fali iha munisípiu seluk, sira bele la fila ba sira-nia munisípiu, bele iha de'it sira-nia fatin atu ezerse sira-nia direitu polítika iha loron ne'e. Ok. Nafatin ho Konsellu Imprensa. Haree ba lakuna sira-ne'e, mais ou menus. Fallansu ne'e iha ne'ebé? Konsellu Imprensa ka órgaun eleitorál, liuliu STAE ho CNE? Ita-nia fallansu iha prosesu prepara no diskusaun lei iha Parlamentu Nasionál. Maibé la'ós dehan katak Konsellu Imprensa la halo advokasia. Ne'e desde 2017, 18, Konsellu Imprensa halo advokasia i konsege duni tau konteúdu advokasia ne'e iha eleisaun prezidensiál. Maibé iha eleisaun parlamentár ita tama hotu duni, maibé tanba iha artigu balun ne'ebé prezidente kestiona, entaun lori artigu ida ita vota livre sai mós vítima ba ita. Ida-ne'e mak sai problema ida. Nia problema ida prezidente la promulga lei, mudansa lei eleitorál, ne'e mak sai problema. Mas ita-nia konteúdu advokasia tama tiha ona, sira simu tiha ona, sira iha tiha ona artigu laran, lei ne'ebé sira revoga iha laran, maibé ita labele implementa tanba lei ne'e afinál sei iha hela prosesu fali. Oke. Hanesan ohin prezidente Konsellu Imprensa mensiona tan, TLPU nia pozisaun kona-ba situasaun ida-ne'e. Sá afirmasaun mak TLPU hato'o ba prezidente no mós órgaun eleitorál. Tanba ne'e konsideradu urjente tebetebes. Sin. Em primeiru, ha'u kritika uluk lai órgaun eleitorál sira. Primeiru, ba Sekretariadu Tékniku da Administrasaun Eleitorál, STAE. Ita hotu akompaña iha públiku, iha média, katak primeiru nia dehan estatál sira, estatál, RTTL ho Tatoli sira lei permite hela. Maibé deklarasaun ida tuir fali mai, dehan jornalista hotu-hotu, tantu estatál ho privada, lei la disponibiliza. Ne'e organizasaun TLPU atu hatete katak afirmasaun husi órgaun eleitorál nian ne'e la justu, ne'e la justu. Mas prontu, ne'e versaun ka deklarasaun ninian. Maibé mak ne'e. Antes ne'e, TLPU la liu husi karta formál ida atu submete ba parte sira, espesialmente ba Konsellu de Imprensa, maibé hanesan informalmente, ha'u hanesan sekretáriu jerál, ha'u telefone dala ida ba Konsellu de Imprensa, klaru katak prezidente hatene hela, katak ita tenke haree hamutuk situasaun sira hanesan ne'e. Tanba se lei ne'e hatete hanesan ne'e sei afeta ba movimentasaun jornalista sira. Depois de ida-ne'e, TLPU akompaña katak Konsellu de Imprensa mós halo reuniaun sira, depois ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Ami espera katak iha enkontru sira uluk ne'e, ida antes ne'e, parese haruka ona karta ruma ba STAE ka órgaun eleitorál sira para atu hola medida ba ida-ne'e. Maibé, neste momentu, organizasaun TLPU seidauk haruka karta ofisiál ida ba STAE ka CNE, maibé iha momentu formasaun sira, prezidente Konsellu de Imprensa mós iha ne'e, iha ne'ebá temi mós kona-ba kobertura sira jornalista nian iha kampaña polítika, tinan polítika ida-ne'e. Entaun, presizamente disponibiliza jornalista hotu-hotu para atu bele halo kobertura. Ezerse sira-nia direitu hanesan sidadaun ida ne'ebé maka atu kontribui hela ninia votu iha eleisaun ida-ne'e, no hanesan mós nia hanesan jornalista ida oinsá atu responsabiliza, asume ninia devér, responsabilidade ne'e para atu garante direitu públiku kona-ba informasaun nian. Nafatin ho TLPU. Ita hatene katak agora ne'e sei festa hela, tanba lakleur iha rohan, sei iha loron sensitivu, sala-sala iha loron eleisaun, husi madrugada to'o kalan boot rezultadu sai ne'e, ne'e loron ida ne'ebé mak espesiál no sensitivu tebetebes. Mais ou menus, sá papél ka sá atividade mak jornalista hotu-hotu tenke halo iha loron ne'e, mais ou menus? Com certeza katak ita hotu hatene, primeiru, mak ne'e, jornalista atu halo saida iha festa demokrasia, mak, primeiru mak ne'e, tanba jornalista ninia papél ne'e maka oinsá nia buka, rekolle, mai hakerek no publika informasaun ne'e ba públiku. Ida-ne'e servisu ida jornalista nian ne'ebé maka indiskutivel. Ne'e ita labele diskute. Ne'e jornalista ninia papél mak ida-ne'e. Entaun, média sira, órgaun komunikasaun sosiál sira mós tenke garante mós, valoriza mós jornalista sira ninia servisu ne'e iha momentu eleisaun. Ida-ne'e importante la halimar. Média sira mós labele husik jornalista livre, livre, depois sein kontrolu. Ida-ne'e labele. Ami organizasaun TLPU tenke énfaze ida-ne'e. Média sira tenke haree jornalista sira, tenke valoriza sira, valoriza sira, tanba sira la'o durante 24 horas, sira la hatene servisu iha loron, sira la hatene servisu iha kalan. Ne'ebé, no dia inteiru, ka loron kalan ne'e sira movimenta bá mai servisu, satan iha eleisaun ida-ne'e. Ita hotu akompaña katak prosesu ne'e, kuandu eleisaun ona ne'e dadeer-saan hotu-hotu akompaña hela to'o apuramentu. Apuramentu iha nivel suku, apuramentu iha nivel postu administrativu, iha nivel munisipál, to'o nivel nasionál. Ne'e jornalista standby. Tanba ida-ne'e maka média sira, órgaun komunikasaun sosiál sira mós presiza tau matan ba jornalista sira ne'ebé mak haknaar an iha ita-boot sira ninia instituisaun. Ida-ne'e importante la halimar. Ami husu ba média hotu-hotu, tantu média imprime, média eletrónika, online sira, hotu-hotu tenke tau matan ba ninia jornalista sira perante eleisaun lejizlativa 2023. Ya. Di'ak, Prezidente Konsellu Imprensa, hanesan mós jornalista senior. Bele fahe uitoan ita-boot nia esperiénsia durante kobertura eleisaun, ida ne'ebé sensitivu, ida ne'ebé ita-boot sente kmaan, no ida ne'ebé ita-boot sente toran durante ita-boot nia tempu tomak dedika iha mundu jornalizmu ne'e, mais ou menus. Ya, baibain ita atu halo kobertura ba eleisaun, klaru husi ita-nia sala redasaun mak tenke iha planu di'ak. La'ós jere de'it oinsá bele kobertura konteúdu, maibé tenke mós jere kona-ba seguransa pesoál. Seguransa husi ita-nia jornalista sira. Tenke hatene jestaun ida-ne'e. Jestaun kobertura, no mós jestaun rekursu umanu. Ita tenke hatene sé mak ita bele haruka ba fatin ida, fatin ida ne'ebé mak risku liu, fatin ida ne'ebé mak la risku liu. Atu nune'e bainhira akontese karik buat ruma, ita-nia jornalista fizikamente preparadu, mentál preparadu, labele haruka jornalista ida kontráriu ho situasaun ida ne'ebé nia atu halo kobertura ba. Segundu, jestór sira tenke prepara didi'ak jornalista ne'e, se ohin dehan, ekipamentu, ohin loron karik, pulsa ba telekomunikasaun, tenke fó-hatene kona-ba seguransa ida ne'ebé mak nia tenke hato'o lalais informasaun ba, tenke komunika ho líder iha sentru votasaun sira-ne'e, no ativu komunika mai redasaun atu hatene nia situasaun loroloron. Nune'e, durante hahú tuku 6 dadeer bainhira nia hadeer karik atu bá fatin eleisaun no loraik bainhira apuramentu sira, nia iha kondisaun ida ne'ebé estavel. Jadi, ida ikus mak ita-nia kondisaun fízika ne'e tenke estavel. Tanba ita loron tomak, dala ruma ita bele la hetan oportunidade atu han meiudia ou han kalan, ita tenke standby iha fatin to'o remata. I ida seluk mak hariku mós jornalista ho dadus balu kona-ba eleisaun para nia bele halo reportajen di'ak. Nia susar ida mak bainhira ita la'o, la iha preparasaun ida-ne'e, ita la lori ita-nia ID card ba fatin kobertura, ou ita, iha ne'ebá ita kaer fali, ita uza fali faru partidu polítika ida, ou ita koko atu obriga an para bele tama iha fatin votasaun para la hasai foto, ida-ne'e ita tenke prevene, tanba ne'e risku boot ba ita, tanba lei hatete hanesan ne'e, ita tenke halo tuir de'it saida mak akontese ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante, i Konsellu de Imprensa prontu mós atu simu relatóriu sira husi jornalista ida-idak, ka husi salaun redasaun ida, kona-ba saida mak akontese iha sira-nia haknaar an fatin ne'ebá. Ok. Reflete fali ba figura personalidade señór Otélio Ote, hanesan jornalista senior. Iha ka lae esperiénsia kobertura ne'ebé maka durante tempu eleisaun, maibé iha ne'ebá enfrenta istória ne'ebé hanesan akontese risku ruma, ka, ou ameasas ruma, iha ka lae? Ba ha'u pribadi ha'u la iha ameasa, só falta uitoan atu la tuir votasaun. Tanba ita tenke hakerek lalais, ita la hatene regra katak tuku 3 hanesan ne'e tenke taka ona. Entaun, falta uitoan atu la konsege tuir votasaun. Jadi, atensaun mós ba jornalista sira atu hatene oráriu votasaun. Hahú husi tuku hira to'o tuku hira. Para imi mai iha fatin tuir regra. Tanba la'ós ita de'it. Sidadaun sira baibain mós dala ruma sira la hatene, sira mai atraza, depois sira la konsege halo votasaun ba ida-ne'e. Jeralmente mak ida-ne'e. Hariku jornalista ho dadus sira, ho jestaun ida ohin ha'u dehan ne'e, jestaun ba kobertura no mós jestaun ba seguransa pesoál. Ida-ne'e de'it. Para ita-nia jornalista la'o hatene nia arah ne'e atu bá ne'ebé, nia problema karik atu bá ne'ebé, ida-ne'e de'it. Risku hanesan tempu Indonézia, desde ke ami iha situasaun ne'e, la iha buat ida ke ameasa. Importante mak ita mak jere an hanesan ohin ha'u dehan, labele obriga an halo kobertura ba fatin sira ne'ebé mak dehan bandu, ou ita uza atributu partidu polítika. Ida-ne'e de'it. Ho ida-ne'e ita seguru to'o ita remata. Se la sala iha tempu Indonézia, ita iha la administrasaun iha nu'udar provínsia ida, i agora hanesan nasaun ida. Uluk vota livre ka lae jornalista sira, mais ou menus? Ya, iha momentu ne'ebá, jornalista tanba ema vota livre, la iha tenke mai vota liuhusi nia munisípiu, ema vota livre, desde ke nia iha ona kartaun eleitorál, nia vota iha fatin ne'ebé. Oke, bater. Hanesan órgaun ne'ebé tau matan ba profisaun jornalista nian. Ita ko'alia kona-ba safety journalism. Durante ne'e TLPU iha ka lae observasaun ba atividade jornalista no protesaun ba seguransa jornalista sira-nian. I satan iha eleisaun ida-ne'e. Saida maka TLPU iha ba jornalista sira? Em prinsípiu, até atu asegura servisu jornalista sira iha terrenu, ha'u hanoin, em primeiro lugar, jornalista, nia tenke jornalista duni. Labele ohin jornalista, oras ida tan, nia mai ho kór seluk tan fali ona. Ida-ne'e afeta ba ninia seguransa privada. Afeta ba ninia seguransa privada. Tanba sira mak ha'u dehan hanesan ne'e. Jornalista ne'e knaar sagradu ida. Knaar sagradu ida. Entaun, ita tenke asume ita-nia responsabilidade ne'e ho loloos. Tenke profisionál, tenke imparsiál. Ida-ne'e importante la halimar. Ita jornalista, ita labele tau an fali hanesan elementu husi partidu polítiku ida. Ne'e tenke evita. Tenke evita. Se ida-ne'e maka akontese iha jornalista ida-idak ninia, jornalista ida-idak ninia servisu, ne'e implika ba ninia seguransa rasik. Ida-ne'e problema boot ida. Ida-ne'e problema boot. Entaun, atu evita ida-ne'e mak ohin ha'u dehan. Jornalista tenke imparsiál. Tenke imparsiál. Serví públiku ne'e, uza ita ninia be títulu ne'e, títulu ne'e ho didi'ak para públiku ne'e bele fó fiar nafatin mai ita. Katak ita halo servisu, ita serví duni públiku ho informasaun ne'ebé mak kredivel. La'ós serví informasaun ne'ebé maka propaganda, halo ajitasaun oioin, promove fali informasaun falsa sira, hoax, misinformasaun, dezinformasaun, sasán sira hanesan ne'e, ita tenke evita. Ne'e jornalista tenke evita. Tanba ida-ne'e afeta hotu ba safety journalism. Ne'e afeta ba iha ne'ebá. Entaun, seluk fali ha'u hanoin responsabilidade ida mós husi instituisaun média. Ne'e mós, média mós tenke, nia iha papél para atu, órgaun komunikasaun sosiál nia iha papél mós atu tau matan nafatin ninia jornalista. Hanesan ohin prezidente ohin ko'alia. Ninia deslokasaun ba iha ne'ebé mós ita tenke hatene. Ita tenke hatene. Nia bá halo kobertura ho di'ak mós, ita tenke, nia bá halo kobertura la di'ak mós, ita tenke antisipa ona katak nia bá iha ne'ebá ne'e risku ka lae. Entaun, situasaun sira hanesan ne'e mak ita hotu-hotu tenke antisipa. Atu tenke antisipa. Tanba ne'e maka organizasaun ninia papél ne'e maka hanesan ita hotu hatene, ami foin mandatu, foin maka tinan, tama tinan rua, ita hotu akompaña, no ami prosede hela atividade formativa lubuk ida ona. Em termos de formasaun kona-ba safety journalism, ha'u hanoin husi média, husi jornalista rasik mós aprende iha fatin-fatin, ne'ebé sira hatene hela, sira hatene hela oinsá atu tau sira-nia an iha, atu tau sira-nia an para atu labele hetan risku ruma iha situasaun ida eleisaun lejizlativa ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka hakarak énfaze dala ida tan katak jornalista ne'e, jornalista naran ne'e, ne'e títulu ida-ne'e sagradu tebes. Ema ida-idak tenke aproveita halo didi'ak para atu garante, para atu gaña konfiansa públiku ne'e, ne'e garantidu. Labele uza jornalista ne'e hodi halo jogu oioin iha partidu polítiku sira-nia laran. Ohin jornalista la kleur tan nia mosu iha ne'ebá, nia uza tan kamizola partidu polítiku. Tenke evita ida-ne'e. Ne'e tenke kombate. Ne'e tenke kombate. Sé mak hakarak sai jornalista, tenke jornalista duni. Sé mak hakarak sai ona polítika, sai husi jornalista i bá halo atividade polítika. Ida-ne'e importante la halimar. Hanesan ita hotu akompaña. La'ós, buat ne'e la'ós novidade ona. Novidade ona. Prontu, iha órgaun, iha média sira, dala ruma tempu ba tempu, tanba mudansa, prontu, sira ida-idak deside nia an ba instituisaun Estadu sira, no sai hanesan média ofisiál sira. Mas ba ida-ne'e ha'u hanoin la iha problema. Tanba sira deside ona katak sira hakarak sai ona husi jornalista. Tenke jente ida hanesan ne'e. Labele subar an hela, labele subar an, ida-ne'e mak problema ne'e. Tanba orsida implika ba ninia konteúdu informativu sira. Ba ninia konteúdu hakerek, liuliu notísia ne'e. Tanba, por ezemplu, ha'u iha partidu ida-ne'e. Entaun, partidu seluk ida ninia be deklarasaun ka nia notísia ida jornalista kobre mai ne'e, dala ruma, por ezemplu, ha'u, por ezemplu, ha'u editór karik, jornalista ne'ebá ne'e dala ruma nia mós iha, haruka mai, entaun dala ruma ha'u haree ete. Se modifika tiha hanesan ne'e tiha bá. Maibé ida-ne'e sala ona. Ou bele jornalista nia halo kobertura partidu ida-ne'ebá. Padahal partidu polítiku ka sira anunsia hela sira-nia programa sira-ne'e ho didi'ak, mas nia dala ruma mai hakerek fali buat seluk, tanba nia la gosta hela partidu ida-ne'ebá. Ida-ne'e problema boot. Tanba ne'e maka atu hatete katak, sé mak hakarak ba polítika, ba polítika, sé mak hakarak mantein jornalista, i jornalista nafatin. Oke. Ida-ne'e liga ba responsabilidade ou be Konsellu Imprensa. Desizaun ka observasaun ka asaun saida mak Konsellu Imprensa halo tiha ona liga ho esplikasaun ne'ebé foin daudaun Telpo aprezenta. Ya, klaru kona-ba jornalista sira ne'ebé mak iha sinál, afilia ba partidu, Konsellu Imprensa mós anota dadus balun, konten publikasaun sira balun ne'ebé mós fó benefísiu ba partidu balun, Konsellu Imprensa mós halo ida-ne'e. I ekipa monitorizasaun ba konteúdu média halo hela monitorizasaun, iha ona rezultadu balun, i plenária halo ona diskusaun ba ida-ne'e. I loloos ne'e, iha semana ida-ne'e, parese semana oin, hanesan ne'e, iha inísiu fulan Maiu, ami sei halo konferénsia imprensa ida, hodi anunsia kona-ba média ka pesoál sira ne'ebé mak karik la hatudu ona neutralidade iha prosesu publikasaun notísia. Importante mak señór Prezidente dehan ne'e, iha momentu ida agora prosesu kampaña no to'o eleisaun, tenke onestu, se hakarak atu sai ema militante partidu ou tama estrutura partidu, ou portavós partidu tenke deklara an sai tiha lai husi atividade jornalístiku durante fulan ida, fulan rua, fulan tolu. Hafoin ida-ne'e bele tama fila fali mai hanesan jornalista baibain. Duké durante prosesu la'o, organizasaun jornalista sira deteta, Konsellu Imprensa nia ekipa mós deteta, depois bele lori risku ba ita-boot, ita-boot nia karteira profisionál, ita bele dada sai. No mós ita mós bele hapara ita, ita-boot média rasik karik bele hapara ita-boot husi ita-nia média hanesan jornalista. Ida-ne'e maka importante tebes ba ita, maibé Konsellu Imprensa reafirma tan katak ami halo monitorizasaun klaru tebetebes, tanba la'ós de'it eleisaun ida agora, ita sei hetan eleisaun ida xefe suku iha tinan ida-ne'e, ita sei halo ida-ne'e. I ba oin, ita tenke rigór, la iha atribuisaun karteira profisionál, iha prosesu editoriál, Konsellu Imprensa sei halo akompañamentu rigór, nune'e ita bele reafirma fali pozisaun sidadaun timoroan sira ne'ebé hakarak sai jornalista ida ne'ebé profisionál. Hanesan ohin ita mensiona kona-ba karteira profisionál, ne'e kestaun legál, ne'ebé sei lori mós, sei liga mós ba prosesu justisa sira. Oinsá desizaun Konsellu Imprensa nian ba ema sira ne'ebé maka dala ruma viola ona regra, dala ruma bá tama ona iha parte polítika nian. I iha ka lae média sira ne'ebé mak, tanba ita haree média online barak loos. Iha ka lae média sira ne'ebé mak ninia konteúdu ne'e favoritizmu. Ida de'it, piór liután, sensasionál no provoka. Mais ou menus oinsá, iha ka lae? Ne'e hanesan ohin dehan, iha ita-nia ekipa monitorizasaun identifika ona ida-ne'e. Ita plenária halo diskusaun ona, ohin mós ita halo diskusaun ona, kona-ba aprezentasaun husi ekipa monitoring. Iha konteúdu balun iha ne'ebá husi média sé-sé, ha'u labele temi iha ne'e. Mas ita iha ona dadus, ita sei anunsia iha semana sira tuirmai, kona-ba ida-ne'e. No mós kona-ba, ohin ita temi kona-ba karteira profisionál sei liuhusi prosesu, ne'e depende husi jornalista ida-idak nian jere nia an hanesan jornalista. Atu kontinua moris hanesan jornalista, jere ita-nia an, se hakarak atu remata no ita-nia misaun jornalista, ita depende husi ita-nia an, jere ita-nia an atu bele defende ka lae ita-nia karteira profisionál ne'ebé ita hetan. TLPU. Oinsá TLPU nia haree ba polítika oitavu governu ne'ebé maka komesa haluan, artinya, organizasaun média sira iha, ki'ik-ki'ik iha komunidade liuliu iha ne'ebá sela-sala agora daudaun tren ho naroman ba suku, média suku, no mós rádiu komunidade. Oinsá ita-boot nia haree ba servisu governu nian, iha ne'e órgaun rua kedas mak halai hamutuk ba média, ida maka Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ida tan Ministériu Asuntu Parlamentár i Média Komunikasaun Sosiál. Oinsá TLPU nia haree ba prestasaun servisu husi governu ne'e rasik? Ita hotu akompaña katak portfóliu do servisu husi governante sira klaru hotu iha ne'ebá. Hanesan ohin ita-boot husu katak Makoms, iha tan SEKOMS. Ha'u hanoin ita akompaña hela prosesu polítika balu. Maibé ida-ne'e maka polítika, realidade polítika mak ida-ne'e. Hanesan ita akompaña katak SEKOMS ne'ebá ne'e hanesan loos departamentu ida iha ne'ebá. Ne'e ezatamente korreta iha ne'ebá. Nia lidera hela SEKOMS ne'ebá, ita akompaña katak nia lidera hela rádiu komunidade ne'e. Ho ninia gabinete ne'ebá ne'e. Piór liután maka nia halo fali servisu loloos Konsellu de Imprensa no organizasaun jornalista sira ninian. Nia halo fila fali servisu ida órgaun sira-ne'e ninian. Por ezemplu, kombate hoax. Governu loloos halo polítika, halo leis. Ne'e, ida-ne'e mak ó-nia responsabilidade ne'e. Finalmente, ba Makoms ho SEKOMS ne'e hadau malu tiha servisu, pois SEKOMS servisu la iha, naran halo tiha buat ida kampaña kombate hoax ne'e tun sai. Mas prontu, ida-ne'e mak realidade. Ida seluk fali. Programa, por ezemplu, iha suku-suku sira, sira kria, halo kriasaun de sentru informasaun sira. Ha'u, pesoalmente, ha'u ha'u haree katak, oke, ne'e iha mós benefísiu, tanba parte ida atu fasilita SECOMS ka governu kona-ba preokupasaun komunidade nian ka suku, komunidade sira pertense iha ne'ebá nian ne'e, atu transmite fali ba sira. Atu transmite fali ba sira. Maibé, seluk fali mós ami hanoin katak, organizasaun TLPU hanoin katak, loloos SECOMS la presiza kria tan ida-ne'e. Tanba ita gasta ita-nia forsa lubuk ida. Ita gasta ita-nia rekursu. Ita gasta ita-nia prezensa fíziku iha fatin-fatin. Ita gasta Orsamentu Jerál do Estadu. Hanesan ita baibain ita dehan per diem, uza Orsamentu Estadu ba munisípiu ne'ebé maka ho ninia rezultadu servisu ida ne'ebé maka ita haree ladún fó efeitu ba Estadu ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Entaun, TLPU ninia haree katak loloos ne'e, SECOMS servisu hamutuk ho rádiu komunidade sira, ita hotu hatene rádiu komunidade sira mós iha munisípiu hotu-hotu ne'e iha hela. Iha hela. Sira halo hela sira-ninia servisu iha ne'ebá. Loroloron halo kobertura, publika iha rádiu. Kobertura sira-ne'e ne'e, sira halo ne'e ne'e ba problema komunidade nian sira ne'ebá, por ezemplu, bee moos, problema bee moos, problema eletrisidade, problema saúde, problema edukasaun, problema infraestrutura, buat hotu-hotu rádiu komunidade iha ne'ebá ne'e ne'e publika loroloron. Loloos, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e akompaña de'it ho plataforma ida-ne'e, ho meiu ida-ne'e para atu asesu hela informasaun, sá problema saida maka akontese iha komunidade nia leet ne'ebá. La presiza tan kria grupu oin para atu estraga tan osan, estraga ita-nia kondisoens fízikas iha ne'ebá. La presiza tan gasta ita-nia Orsamentu Jerál Estadu atu benefisia ita-nia an bainhira atu ba munisípiu. Iha kontestu per diem. Ne'e, ida-ne'e, jestaun ida ne'ebé mak ladún di'ak. Tanba ne'e maka organizasaun TLPU nia haree, tanba TLPU ninia membru, ba jornalista sira ne'ebé maka iha munisípiu sira, hotu-hotu iha ne'ebá, ami husu ba governu, liuliu SECOM, ne'ebé maka hola responsabilidade ba rádiu komunidade sira, di'ak liu aproveita jornalista sira, rádiu komunidade. Tanba ita hotu akompaña katak rádiu komunidade sira iha ne'ebá ne'e hetan benefísiu orsamentu husi governu, liuhusi SECOMS. Tanba saida mak ita la aproveita iha ne'ebá, mas ita bá kria tan grupu ida para atu hanusá. Ita atu bá uza osan ne'e para hodi enjoy iha munisípiu sira ka hanusá. Ka ita hakarak loke grupu sira-ne'e para ita-nia, naran saida, ita-nia apoiante sira, be partidu nian iha ne'ebá ne'e para atu hetan benefísiu ruma husi ita-nia atividade ka? Oinsá? Para ke ita halo situasaun sira-ne'e hanesan ne'e? Ita, di'ak liu ita hanoin simpel. Rádiu komunidade nia responsabilidade iha komunidade nia leet. Prontu ona iha ne'ebá. Ita servisu hamutuk ho sira. Sira mak sai hanesan fonte de informasaun iha baze mai Estadu, mai governu. Jadi, oinsá, iha ideia hanesan ka ou diferente husi versaun Konsellu Imprensa nian? Sin, loos duni ida-ne'e mak realidade, maibé ita mós tenke rekoñese katak iha oitavu governu konstitusionál, estrutura governu kompleta ona hanesan ne'e, iha MAPKOMS, iha mós SECOMS. Karik ida-ne'e mak sira-nia planu estratéjia, sira tenke ezekuta. Maibé ita mós konkorda katak servisu sira tékniku profisionál ne'e, loos ne'e bele fó ba asosiasaun jornalista sira ho Konsellu Imprensa atu bele jere. Ita hein katak nonu governu tuirmai bele iha ona desizaun polítika ida ketak, entrega fasilidade sira ne'ebé mak oitavu governu estabelese tiha ona, inklui sentru informasaun sira ba asosiasaun jornalista sira, ou bele entrega ba rádiu komunidade sira atu bele jere, para hodi minimiza envolvimentu governu ba to'o kedas ne'ebá. Inisiativa di'ak, tanba hakarak institusionaliza distribuisaun informasaun to'o kedas iha suku sira. Agora, buat ne'ebé mak karik ladún di'ak mak suku sira la preparadu didi'ak atu organiza atu simu jestaun ekipamentu sira-ne'e, no mós oinsá iha rekursu umanu atu bele jere informasaun. Ita haree balu, suku balun hanesan ne'e. Entrega de'it, inaugura de'it, depois ita la hatene sira bele la'o, atu sé mak responsabiliza ba formasaun sira báziku, formasaun sira tuirmai ne'ebé, Ne'e di'ak ida mak, oke, inisiativa ne'e di'ak atu bele bá to'o iha ne'ebá, maibé ita labele, Konsellu Imprensa mós labele kontrola to'o iha ne'ebá, tanba sira la'ós tama iha komunidade média profisionál ne'ebé ita hakarak. Se iha futuru mak ema sira iha sentru informasaun di'ak, sira hakarak apply ba jornalista ou sira-nia fatin ne'e bele dezenvolve an tan sira-nia meius ida, por ezemplu, konstrui tiha plataforma online ida, portál ida, sira bele apply ba Konsellu Imprensa atu hetan estatutu hanesan jornalista sira seluk. Maibé ida-ne'e la'ós Konsellu Imprensa nia obrigatóriu atu ezije hanesan ne'e, ne'e depende husi governu nia targetu hakarak sentru informasaun sira-ne'e sai saida. So, sekedar hanesan parte ida husi instituisaun governu to'o baze, karik sira la presiza atu tama mai jornalista hanesan profisionál, tanba ita iha inkompatibilidade ne'ebé ema jornalista sira labele funsionáriu públiku. Tanba ita la hatene aban-bainrua bele sai, sira bele sai funsionáriu públiku kontratadu ou bele mós saida, depende husi estatutu ne'ebé mak governu sei halo, tanba ita haree desentralizasaun to'o tinan oin parese ke la'o ona, suku sira, xefe suku sira sei autoridade di'ak liután duké agora. Sira karik bele iha funsionáriu sira-nia fatin, ne'ebé ita esperansa de'it, se sira hakarak buat ne'e la'o nafatin, entaun di'ak liu tékniku, servisu tékniku profisionál ne'e halo parseria ho asosiasaun jornalista sira, no mós bele halo parseria ho KI, hanesan mós instituisaun Estadu atu bele monitoriza funsionamentu sentru sira-ne'e. Oke, di'ak, nafatin ho Konsellu Imprensa. Hanesan baibain ema temi katak, ema mensiona katak iha Amérika, média ne'e pilár terseiru. Iha Timor, tanba ita iha órgaun soberanu haat, dala barak ema dehan média ne'e pilár, kintu pilár, katak pilár kelima. Mas oinsá prestasaun ka atendimentu ita-nia Estadu liu, ou governu ba média nasionál, no mós prosperidade ita-nia jornalista sira, Konsellu Imprensa, pesoalmente, hanesan jornalista senior. Ita-boot nia haree oinsá? Primeiru, ita tenke entende instituisaun média sira iha husi ókulu rua, ida instituisaun média estatál, mak televizaun ho rádiu, agora iha ona Tatoli, ajénsia notisioza. Se ita ko'alia kona-ba oinsá governu tau atensaun, tenke interpreta atensaun ba rádiu, televizaun, no ajénsia notisioza ne'ebé Estadu nian. Ne'e automatikamente 100% sira-nia responsabilidade. Tau kedas iha Orsamentu Jerál Estadu, prosesu rekrutamentu mós husi prosesu ne'ebé Estadu estabelese tiha ona, prosesu procurement mós mai husi Estadu estabelese tiha ona. Mas oinsá atensaun ba média privadu sira, ida-ne'e mak ita sente katak ita foin restaura ita-nia independénsia tinan 20, ita haree iha tinan 2007 to'o 2012, bainhira governu ne'e sei kaer husi CNRT, iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, sira tau duni orsamentu, se la sala subvensaun públiku, se la sala, fó ajuda média sira, ekipamentu, no mós fasilita formasaun ba Jakarta. Momentu ne'ebá ita se la sala iha klase rua ka tolu hanesan ne'e. Ida-ne'e ho baze hanoin katak média privadu sira, inklui mós média estatál sira, la iha kapasidade maka'as finanseiru atu bele fasilita rasik sira-nia jornalista sira, ka sira-nia jestór hodi tuir formasaun. Ne'ebé momentu ne'ebá, ita hetan oportunidade. Agora ita iha situasaun ida-ne'e, ita haree katak kondisaun hanesan. Média sira seidauk iha kapasidade di'ak. Por ezemplu, ita haree média privadu sira husi imprime. Seidauk iha avansu maka'as, kompara ho tinan hirak liubá, kona-ba kapasidade kompras husi ema sira, sidadaun sira, atu bele suporta rendimentu husi sira. Ne'ebé intervensaun husi governu ita sei presiza. Hanesan tinan 5, tinan 10 tuirmai, para bele sustentabiliza instituisaun ne'e, no mós profisionaliza jornalista sira. Maibé, maski nune'e, ita mós rejeita kuandu tulun husi governu ne'e sai fali hanesan, saida, kritéria ida atu ita bele halo tuir de'it saida mak governu halo. Ida-ne'e ita labele, se governu hakarak ajuda, ajuda ho onestu para atu eleva kapasidade jestaun, kapasidade profisionál jornalista, no kapasidade ekonomia husi kompañia privadu sira para bele iha nivel di'ak liuliu nivel moris husi servisu-na'in sira, tanba oinsá mós média privadu sira mós kontribui ba prosesu dezenvolvimentu liuhusi fanu espíritu sidadaun sira atu partisipa dezenvolvimentu, hametin demokrasia, ya, kontrola asuntu sira hanesan mal praktek, mal administrasaun, korrupsaun. Ne'e kontribui maka'as ba Estadu atu jere nia sidadaun sira ho jere nia prosperidade iha futuru. Se la sala iha 2020, 2021, se ita-nia governu konsege halo lei ida ne'ebé bá to'o ita-nia Prezidente da Repúblika, altura Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, nia veta tiha lei ida ne'ebé maka fó subsídiu ba média nasionál sira. Oinsá ita-boot nia haree ba situasaun ida-ne'e? Ida-ne'e ita hotu hatene momentu ne'ebá tanba Prezidente liuhusi nia asesór sira hanoin katak se governu intervein fó orsamentu signifika governu intervein mós independénsia husi média sira. Tanba ne'e depois kaduka tiha. Ya, maibé ita fiar katak Prezidente Repúblika ida agora, bainhira nia eleitu, seidauk tomada de posse, Konsellu Imprensa hasoru nia hodi hato'o parabéns. Nia hatete nia kompromisu atu husu governu bele aloka osan para tulun média privadu sira. Ita hanoin katak deklarasaun ne'e, espera katak Prezidente Ramos Horta sei kaer metin deklarasaun ne'e, ita haree took iha Orsamentu Jerál Estadu 2024. Se governu simu ida-ne'e hanesan ideia di'ak, depende husi rezultadu husi eleisaun agora, sé mak sei ukun. Ita espera bele hadi'a buat sira-ne'e, ou bele kontribui ba sira sustentabilidade média privadu sira, entaun ita haree, ita-nia harapan mai ne'e, espera Prezidente Repúblika no governu rona saida maka média sira-nia halerik para bele realiza tulun ida-ne'e iha 2024. Di'ak, Telpio, ohin ita-boot rasik mensiona katak jornalista sira hala'o hela misaun ida sagradu. Maibé liga ba ita-nia kondisaun reál iha rai-laran. No mós liga ba situasaun polítika tinan hira liubá, ita-nia governu konsege halo proposta de lei ida ba iha Prezidente da Repúblika atu fó subsídiu ba média. Maibé ita-nia na'i prezidente veta tiha. Oinsá pozisaun TLPU nian ba situasaun ida-ne'e? TLPU nia haree iha buat ruma ne'ebé maka prinsipál liu para ita atu haree. Primeiru, médias ka órgaun komunikasaun sosiál ne'e tenke independentemente ne'e tenke iha. Ita atu hatete katak labele depende ba sé-sé de'it, ba ema polítiku sira, ba ema podér ekonómiku sira. Ne'e atu hatete saida? Atu hatete katak ita ne'e independente duni. Independente duni. Ita-nia redasaun, ita-nia orientasaun polítika de kobertura, ita hanesan ema média ne'ebé maka independentemente. Ne'ebé maka prevee iha hanesan ohin ha'u dehan lei komunikasaun sosiál, iha ne'ebá, iha lei númeru 5/2015 ne'e klaru hotu iha ne'ebá. Tanba ne'e maka, primeiru, média nia tenke esforsu an para moris ho di'ak. Moris ho di'ak. Apezar de ita-nia kondisaun Timor ne'e sei hanesan ne'e. Maibé ita tenke halo ezersísiu, média tenke halo ezersísiu, ida-idak tenke halo ezersísiu para bele finansia ninia an, finansia ninia an la'o neineik ba oin. La'o neineik ba oin. Seluk fali em relasaun ho subsídiu. Kona-ba asuntu subsídiu, ha'u hanoin ita ko'alia uitoan kona-ba disponibilidade orsamentál pelo governu. Entaun, hanesan baibain ita halo diskusaun iha fatin-fatin. Kuandu governu fó ona osan mai média sira-ne'e, dala barak ne'e, média sira haree, ui, governu fó hela osan mai ita be, ita a favór ba sira de'it ona, publikasaun hotu ita a favór ba sira de'it ona. Entaun, ita haree situasaun sira hanesan ne'e, ita tenke konsiente katak média ne'e tenke fiar ninia an, ninia root ne'e, ninia be naran saida ne'e, tenke metin, hamriik metin, fiar ninia an para atu hakat ba oin. Apezar de situasaun oioin, apezar de difikuldade ka dezafiu oioin. O que é importante, média ida-idak tenke halo jestaun hodi di'ak para média ne'e ne'e tenke sustentável. Tenke moris ba oin. Labele ohin mosu, aban mate. Ne'e ba kestaun ida-ne'e. Agora, veta husi prezidente anteriór. Ha'u hanoin, instituisaun média, ka instituisaun privada sira seluk, lubuk ida maka hetan benefísiu orsamentu husi governu. Husi governu. Ita hotu hatene katak Timor-Leste foin maka, ita foin tama 20, 22 a 23 anos. Prontu, iha buat lubuk ida ne'ebé maka ita sei sofre hela. Sofre hela. Em termos de rekursu, kualifikasaun do rekursu, em termos de orsamentasaun, para atu fasilita atu finansia ba instituisaun ida. Entaun, ida-ne'e sei problema hotu. Inisiativa governu nian ne'ebé maka atu disponibiliza osan ba instituisaun média sira, ba organizasaun TLPU, ida-ne'e la hatete katak ne'e la di'ak, maibé ba organizasaun TLPU ne'e di'ak, para atu ajuda média ne'e bele moris. Ajuda média ne'e bele moris. Maibé la signifika média ne'e atu nia hetan apoiu husi ne'ebá, nia a favór ba ne'ebá. Maibé, intensaun do governu, nia atu dudu, nia atu apoia, fasilita hela média ne'e ne'e, nia moris para bele serví públiku. Ne'e objetivu sentrál pelo governu. Ne'e klaru. Maibé Prezidente Repúblika veta tiha fali. Tanba saida maka veta? Prezidente da Repúblika, nia hanesan primeiru homem do Estado. Nia hanesan pai, aman ida iha uma laran ida. Nia tenke hatene kondisoens uma laran nian. Uma laran nian. Loloos nia tenke apoia. Labele veta husik hanesan ne'e de'it. Tanba ita hotu hatene katak uma laran ne'e sei problema lubuk ida. Osan ita atu han de'it mós la iha. Ekipamentu ka fasilidade ruma ne'ebé maka atu fasilita ita atu servisu mós la iha. Entaun prezidente loloos tenke apoia. Ba kontestu média, tenke apoia, aprova tiha lei ne'e, para atu governu bele apoia instituisaun média sira para bele moris ho di'ak. Tanba imposivel ke se 30 anos ka, 25 anos ka, 40 anos ida maka média mak nune'e hela de'it, ne'e ba ha'u pesoál, no hanesan responsavel ida iha organizasaun halo fiar ida. Ne'e signifika katak rekursu sira ne'ebé maka servisu órgaun komunikasaun sosiál ne'e sira ne'e inkualifikadu hotu ona. Tanba ne'e maka média ne'e markar pasu. Tanba ne'e maka primeiru pontu mak ne'e, loloos prezidente ne'e promulga, para atu fasilita hela média ne'e bele moris, la'o neineik, hakat ba oin. Ida-ne'e maka pontu de vista ka observasaun husi organizasaun TLPU nian. Oke. Sei nafatin TLPU. Karik situasaun ida-ne'e, ita hatene katak pedidu husi governu hetan resposta negativa. Se ida-ne'e beibeik, beibeik. Ita hatene katak situasaun rai-laran, ekonomia nasionál, no mós mundiál la sei hasoru hela barreira lubuk ida tanba krize klimátika, no mós funu. Se ita-nia nasaun enfrenta situasaun hanesan ne'e, degradasaun ba esforsu média, ezisténsia média ne'e akontese beibeik, beibeik. Risku ka lae ba nasaun Timor-Leste ba oin? Ba kestaun ida-ne'e, TLPU hanoin katak, se situasaun ne'e mak kontinua, ne'e com certeza afeta ba média sira. Ita ko'alia kona-ba ekonomia. Kontestu ekonomia rai-laran, ekonomia ne'e kuandu la'o, por ezemplu, ema movimentasaun ne'e iha, para ema bele buka moris, ema bele servisu bá mai, ema bele hasai ninia moris ne'e ho di'ak. Ba asuntu sira hanesan ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e bele apoia ba estadu ida-ne'e hodi garante ninia ekonomia rai-laran ne'e. Se, por ezemplu, Ba problema hotu-hotu sempre afeta ba Timor-Leste mós afeta, por ezemplu, krize sira iha rai-liur ne'ebé Timor-Leste afeta. Iha kontestu média, com certeza katak média mós tenke afeta ba ida-ne'e. Ezemplu ki'ikoan de'it, iha períodu Covid. Períodu Covid. Ida-ne'e mós asuntu esensiál, ida ne'ebé maka durante ne'e média sira afeta. Média sira afeta. Por ezemplu, loron ida maka jornál ne'e la prodús, jornál tanba de'it ita konfinamentu obrigatóriu, ita iha uma laran de'it. Signifika média ne'e mate. Média ne'e mate. Média la funsiona, nia funsionamentu la iha tanba por causa de Covid. Ita konfinamentu domiciliáriu, izolamentu, bla, no sira seluk tan. Ida-ne'e afeta ba moris be instituisaun média nian. La'ós ida-ne'e de'it, buat lubuk ida. Buat atu krize, por ezemplu, ba funu sira ne'ebé mak iha, por ezemplu, iha Rúsia no Ukránia. Sasán sira-ne'e mós afeta ba ekonomia nasionál, ekonomia Estadu nian hotu. Tanba ne'e mak haree husi situasaun sira hanesan ne'e, TLPU hanoin katak média nia tenke matenek iha jestaun. Matenek iha jestaun. Ezemplu ki'ikoan. Loron ida ha'u hetan 10 sen. Se ha'u-nia nesesidade ne'e ho 10 sen nian, ha'u-nia nesesidade ne'e loloos 5 sen nian, maibé ha'u ba gasta hotu 10 sen nian, entaun rendimentu ida ohin loron 10 sen ne'e ba hotu de'it, ita la rai buat ida. Entaun, ita la iha garante finanseira ba instituisaun média nian, karik buat ruma akontese kona Estadu ida-ne'e. Fila fali ba Konsellu Imprensa. Ita haree katak desde kuatru governu mai ne'e, iha ona órgaun, iha governu ne'ebé maka tau matan ba komunikasaun sosiál. Maibé, tuir ita-boot nia haree, iha ka lae prestasaun servisu Estadu ba média no jornalista sira, iha ka lae, iha mais ou menos ita. Prestasaun servisu husi média ou husi Husi governu? Liuliu hanesan órgaun komunikasaun sosiál, mai Ministériu MAPCOMS, iha ka lae? Prestasaun servisu signifika? Sin, atendimentu governu ba média, no organizasaun jornalista. Oke, hanesan ita hatene, nia modelu atendimentu la hanesan ona, ida governu ida antes ida, 2007, 2012. Tanba orsamentu ne'ebé aloka iha Orsamentu Jerál Estadu, iha Ministériu no SECOMS, parese tau de'it ba orsamentu ba asuntu-asuntu tékniku no orsamentu ki'ikoan. Por ezemplu, suporta média sira iha asuntu publisidade, ou suporta organizasaun jornalista sira iha realizasaun konferénsia ki'ik sira balun atau semináriu sira balun, ne'e, ora SECOMS tama iha área ne'e. Tanba hanesan ohin ita dehan, governu ida agora, no mós prezidente ida anteriór, la konkorda atu fó orsamentu ba média sira. Ne'e la akontese, i ita bele haree de'it katak média sira mak dezenraska an rasik atu buka parseria ho setór privadu sira seluk, ou ho mós organizasaun internasionál sira, ou sosiedade sivíl sira atu bele hetan rendimentu no sustenta sira-nia rendimentu rasik iha sira-nia kompañia. Oke. Di'ak, fila fali ba situasaun atuál, katak oras ne'e festa demokrasia la'o hela, i ita tenke iha parlamentu foun mai, depois la kleur ita iha tan governu foun. Pesoalmente, nu'udar prezidente Konsellu Imprensa, oinsá ita-boot nia haree kona-ba governu foun mai, ho estrutura no mós membru governu ne'ebé tutela ba komunikasaun sosiál. Ita-boot haree, karik iha rekomendasaun servisu ne'ebé mak di'ak liu, rekomendasaun ne'ebé mak tuir ita-boot nia haree merese duni. Se lae kontra malu fali hanesan ohin TLPU dehan tiha ona katak SECOMS ou MAPCOMS às vezes hadau malu servisu, mais ou menos hanesan. Ha'u hanoin ita-nia nasaun ne'e ki'ik, ho populasaun mós uitoan, númeru média mós natoon uitoan, jornalista mós uitoan. Ita ba área komunikasaun sosiál, ita presiza de'it ministériu ida, ba Ministériu Komunikasaun Sosiál, ou naran saida de'it, importante mak ministériu ida direta, la presiza sekretáriu Estadu, iha de'it diresaun nasionál sira, para bele suporta servisu tuir kada área, Ministériu Komunikasaun Sosiál, ita presiza defende nafatin iha nonu governu tuirmai. Tanba ida-ne'e importante tebes. Média hanesan ita dehan, hanesan pilár ida importante iha demokrasia. I asuntu diseminasaun informasaun ba públiku ne'e importante tebes, tanba governu rasik, estadu rasik iha média estatál tolu kedas. Sira tenke tau matan ba ida-ne'e para bele iha ajente ka instituisaun estadu ida ne'ebé bele lori governu nia oin ba públiku liuhusi informasaun sira ne'ebé mak pozitivu kona-ba progresu saida mak akontese iha governu. Ida-ne'e importante tebes ba governu ida. Se, segundu, se média dezenvolve an di'ak, signifika demokrasia iha nasaun ne'e mós dezenvolve an di'ak. Nune'e, atensaun espesiál. Se ita ko'alia mós kona-ba, ohin loron ema mós ko'alia ona kona-ba presiza ministériu ida ba asuntu rekursu umanu, asuntu traballu ba ema sira servisu iha Indonézia karik Menteri Tenaga Kerja. Rua ne'e importante tebes atu labele iha de'it sekretaria estadu. Tenke iha ministériu ida para nia jestaun programa sira-ne'e, iha duni podér atu halo desizaun polítika ba saida de'it maka komunidade ne'e hakarak. Oke, di'ak, Telpio, pergunta hanesan nafatin. Katak hanesan ita-boot esplika katak órgaun governu rasik iha ne'ebá iha diverjénsia entre SEKOMS, MAPKOMS, até hadau malu servisu. Haree katak se ita agora sei iha hela ámbitu festa demokrasia, la kleur tan ita sei iha parlamentu foun, no ita sei iha governu foun mai. Órgaun governu nia lala'ok ne'e oinsá, ida ita-boot rekomenda? Governu tantu husi partidu polítiku ne'ebé maka atu manán iha eleisaun, TLPU hanoin katak ne'e polítika kada partidu polítiku nian. Formasaun governu ne'e hanesan ne'ebé, ne'e lejitimidade kada organizasaun partidária. Maibé mak ne'e, formasaun karik manán maka forma ona governu, TLPU hanoin katak ba órgaun, ba responsabilidade komunikasaun sosiál nian ne'e, la presiza halo ema hotu-hotu konfuzaun. Hanesan ohin ha'u temi, SEKOMS iha, MAPKOMS iha. Hanesan ohin prezidente esplika katak iha ministériu ida ho nia diresaun nasionál sira de'it para atu atende servisu públiku. Simples. Lalika halo servisu ne'e sai komplikadu tiha. Evita tiha buat ida, fahe oportunidade hanesan. Evita tiha ida-ne'e. Evita tiha ida-ne'e. Tanba ne'e, tanba ita mantein ho ida-ne'e, ne'e afeta ba buat hotu-hotu. Afeta, ninia efeitu ne'e ba estadu ne'e, ba povu ne'e, ladún maka'as ida. Apezar de ita gasta orsamentu maka'as liu. Tanba ne'e maka kualkér partidu ne'ebé maka atu sa'e, simplifika tiha estrutura governativa. Liuliu SEKOMS karik SEKOMS de'it, MAPKOMS karik MAPKOMS de'it, lalika halo rebo-rebo. Depois, karik SEKOMS ka MAPKOMS, nia labele sai fali adversáriu ba jornalista sira. Nia labele sai adversáriu ba organizasaun jornalista sira. Nia labele sai adversáriu ba Konsellu de Imprensa. Ba governu, kuandu governu, tanba governu mak halo hela lei, kria hela lei. Labele uza hela ninia autoridade polítika para halo, akuza fali, denunsia fali jornalista sira, la tuir lei ne'ebé mak iha. La tuir lei ne'ebé mak iha. Ida-ne'e problema ida. Tanba na'in ba lei komunikasaun sosiál, nia tenke hatene no komprende lei. Nia prosesu atu trata jornalista ne'e hanesan ne'ebé, nia tenke hatene ida-ne'e para atu tuir dalan. Por ezemplu, jornalista ninia obra ruma karik sente xoke uitoan, dalan iha baibain hela hanesan ita hotu hatene. Konsellu de Imprensa iha hela. Kada instituisaun média iha hela. Jornalista ne'ebé mak hala'o servisu iha ne'ebá ne'e iha hela. Dalan simples hela. Se notísia ne'e mak la tama ita-boot nia laran, Ka saida mak publikasaun ne'e la publika saida mak ita-boot ko'alia. Retifika de'it, haruka hela karta ruma ba iha redasaun. Para ha'u la ko'alia hanesan ne'e, maibé imi publika fali hanesan, imi bele hadi'a hanesan ne'e. Simples hanesan ne'e de'it. Se la liu husi ne'ebá, haruka hela karta ne'e ba Konsellu de Imprensa para ko'alia asuntu sira-ne'e ho armonia. La presiza to'o fali ba órgaun judisiáriu. La presiza to'o fali ba tribunál. Ne'e ita hakat dook ona. Tanba ita-nia lei iha hela. Tanba saida ita la trata tuir lei? Justu sasán sira hanesan ne'e, ne'e maka ita tenke fó hanoin nafatin. Liuliu ba governu. Governu ba parte ou entidade tomak. Sosiedade tomak. Jornalista nia papél ne'e importante liu. Ajuda ita-boot sira, ajuda ita-boot sira hodi informa situasaun saida de'it maka akontese iha estadu ida-ne'e. Tanba ne'e maka governu karik, governu foun mai, hanesan ohin ha'u dehan, MAPKOMS karik MAPKOMS de'it, SEKOMS karik SEKOMS de'it. I governu ne'e labele fila kontra fali jornalista sira. Hanesan kazu, por ezemplu, MAPKOMS rasik denunsia hela xefe redasaun hatutan. Ne'e ezemplu ida. Ida-ne'e problema boot. Tanba ne'e maka iha kontestu ida-ne'e, ba governu tenke, nia tenke apoiu másimu, nia tenke apoiu másimu, nia tenke kolabora di'ak ho instituisaun média sira. Instituisaun média sira. Ne'e hanesan parseiru estratéjiku ida. Para atu haburas demokrasia ne'e, iha estadu ida de direitu demokrátiku ne'e, ne'e, ita tenke kolaborativu duni. Labele ida sai adversáriu fali. Enkuantu lei ne'e iha hela. Antes atu termina sesaun, be relasiona ho preokupasaun foin daudauk hato'o husi TLPU ne'e. Sá esperiénsia maka TLPU hasoru liga ho preokupasaun ne'ebé maka às vezes tau fali jornalista iha risku? Sá esperiénsia mak Konsellu Imprensa hasoru liga ho situasaun ne'ebé foin daudauk TLPU esplika. Ya, ida-ne'e mós ita-nia preokupasaun, por ezemplu, ya, autoridade sira, la'ós de'it MAPKOMS, maibé autoridade sira seluk, instánsia sira seluk, ne'ebé seidauk familiár ho lei komunikasaun sosiál, seidauk familiár ho naran ida Konsellu Imprensa, no mós seidauk familiár karik ho asosiasaun jornalista sira, no karik la familiár ho oinsá prosesu buka lia-loos ba informasaun ruma ka dadus ruma. Jadi nia dalan di'ak mak bainhira akontese karik fallansu iha publikasaun sira, ya tenke halo karta protestu ida ba jornalista sira iha nia média, ou bele haruka ba asosiasaun jornalista sira, bele mós haruka kedas ba Konsellu Imprensa atu organiza mediasaun ruma hodi rezolve kazu sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ita la'o liuhusi prosesu ida-ne'e atu labele minimiza papél média iha ita-nia rai-laran, hanesan forsa ka ai-riin importante ke ba dahaat iha nasaun ne'e, hodi mós suporta ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Ita espera ba oin ita-nia sensibilizasaun ba sidadaun hotu-hotu, no mós membru governu foun sira tuirmai, ita sei halo aprosimasaun tan, esplika tan dala ida, para sira entende kona-ba oinsá média nia papél, no mós oinsá rezolve produtu jornalístiku sira iha públiku nia oin. Nune'e ita la fasil atu lori jornalista ba tribunál atau fasil atu lori jornalista tama ba kadeia. Ida-ne'e mak ita-nia esperansa. Ha'u hanoin ita ko'alia dala barak ona, maibé ita presiza nafatin halo sensibilizasaun ba ita-nia autoridade sira no mós sidadaun sira. Oke. Di'ak, liga ba situasaun atuál, hodi taka ita-nia sesaun. Hanesan órgaun ne'ebé mak iha ligasaun ho governu, sá mensajen, bele husik hela mensajen ba ita-nia partidu polítiku sira, liga ho ámbitu kampaña, ba ligasaun ho jornalista sira iha terrenu, no mós oinsá atu fó susesu ba ita-nia eleisaun ne'e. Karik Konsellu Imprensa bele hato'o hela mensajen ba líder polítiku sira. Di'ak, ba dahuluk ba partidu polítiku sira, ou sira mak ba média ou jornalista sira. Ita realiza tiha ona enkontru koordenasaun ida iha fulan ida sela-sela liubá, kona-ba oinsá atende jornalista sira atu fasil hetan asesu ba komísiu sira durante kampaña no mós iha momentu ita loron eleisaun. Ita mós esplika tiha ona ba ita-boot sira kona-ba prosesu atu halo direitu de resposta no mós prosesu retifikasaun ba notísia sira. No mós ita esplika kona-ba saida mak Konsellu Imprensa bele ajuda hodi sai fontes ba mediasaun ba kazu-kazu sira. Semana ida tiha ona, ha'u hanoin ita-boot sira iha kooperasaun di'ak ho jornalista sira. Ita husu atu kontinua mantein ida-ne'e to'o dia 18, se la sala, dia 18 maiu agora, bainhira eleisaun hotu, no mós to'o dia 21 ita ezerse eleisaun, no to'o formasaun governu, kontinua ita iha kooperasaun di'ak entre partidu polítiku sira ho média, tanba partidu polítiku ho forsa média ne'e tama iha komunidade ida ne'ebé pertinente tebes iha nasaun ida para halo kontrolu sosiál ba ita-nia governu no mós ita-nia komunidade sira tomak. Di'ak, pergunta hanesan nafatin ba TLP katak fó uluk mensajen ba ita-nia maluk jornalista sira ne'ebé oras ne'e iha hela terrenu no movimentu ba mai hodi halibur informasaun, i no mós mensajen ba líder polítiku sira hodi iha nafatin mantein kontaktu ho ita-nia jornalista iha terrenu. Di'ak, mensajen primeiru ba partidu polítiku sira. Iha períodu kampaña eleitorál, organizasaun TLPU husu ba ita-boot sira hotu atu disponibiliza informasaun hotu-hotu ba jornalista sira, atu bele ajuda ita-boot sira publika informasaun ba sosiedade. Labele haree jornalista hanesan ema violentu ida. Labele haree jornalista hanesan ema kriminozu ida. Dala ruma jornalista sira halo notísia, bele akontese mós iha erru tékniku balu. Labele konsidera ida-ne'e sai hanesan problema boot ida para ita-boot sira haree jornalista ne'e la vale ona. Jornalista ne'e maka atu haburas demokrasia ba iha ita-nia rai. Tanba ne'e maka partidu polítiku hotu-hotu, 17 da organizasaun partidária, ami husu ba ita-boot sira atu koopera ho jornalista sira. Ita servisu hamutuk. Ba rai ida-ne'e la iha rezerva. Ba rai ida-ne'e ita hamutuk hodi dezenvolve. Ita hamutuk hodi la'o neineik no hakat ba oin. Ba jornalista sira, ita-boot sira asume ita-boot sira-nia responsabilidade halo didi'ak. Hanesan ohin ha'u dehan, títulu jornalista ne'e é um título sagrado. Aproveita ida-ne'e halo didi'ak. Hanesan ita-boot sira hatene, ami prepara ona buat lubuk ida ba ita-boot sira. Hanesan imi bá funu karik, ami fó ona kilat ba ita-boot sira. Ami fó ona munisoens ne'e ba ita-boot sira. Ami fó ona ita-boot sira ninia hahán iha pasta laran no ita-boot sira atu lori bá halo funu. Hanesan ita-boot sira hatene katak formasaun sira ne'ebé mak ita halo ona. Ida-ne'e atu ajuda imi para atu bele halo servisu di'ak liután, atu halo kobertura di'ak liután. Entaun, importante liu, imi, ita-boot sira jornalista sira iha terrenu, jornalista labele subar an iha partidu polítiku, se hakarak sai ba partidu ida, tenke deklara an sai tiha, depois maka bá servisu hamutuk ho partidu, ba ita-boot sira-nia polítika preferénsia, para evita buat ida konflitu de interese iha jornalista sira-nia leet. Ida-ne'e, evita ida-ne'e. Jornalista sira, ita-boot sira tenke servisu ho didi'ak. Ita-boot sira iha kódigu étika jornalístika. Uza ita-boot sira ninia ukun-fuan 10 ida-ne'e para atu serví Estadu, serví povu ida-ne'e. Ida-ne'e xave prinsipál. Tau ita-boot sira-nia an hanesan jornalista duni. Ikusliu ba média sira, órgaun komunikasaun sosiál sira. TLPU husu ba média hotu-hotu atu tau matan ba jornalista sira, bainhira halo kobertura iha kampaña no iha momentu eleisaun. La'ós iha kampaña, la'ós iha períodu polítiku de'it. Mas depois de ida-ne'e, iha situasaun sira baibain mós, ami hanoin katak, ami sujere katak tenke tau matan nafatin jornalista sira. Jornalista, ita tenke valoriza ita-nia jornalista sira ne'ebé maka servisu hamutuk ho ita. Sira-ne'e maka halo média ne'e moris. Valoriza halo sira halo didi'ak. Trata sira halo didi'ak para servisu ne'e ne'e bele la'o di'ak, oinsá ita bele serví Estadu no povu ida-ne'e. Di'ak, maluk haree-na'in sira, to'o ba ida-ne'e ita-nia diskusaun. Ita hatene katak ita-nia jornalista barak oras ne'e iha hela terrenu, hala'o hela sira-nia misaun. Misaun ida ne'ebé sagradu tebetebes, lori povu nia lian ba ema boot sira, atu lori ema boot sira-nia lian ba povu. I ida-ne'e mak misaun prinsipál husi jornalista sira. I ita hatene katak preokupasaun lubuk ita rona tiha ona, ita hein katak ita-nia governu foun mai bele la'o tuir espetativa ne'ebé mak ohin hato'o husi Timor-Leste Press Union, ka TLPU, no mós husi Konsellu Imprensa rasik. I to'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun, i dala ida tan, obrigadu barak ba haree-na'in sira, no mós obrigadu barak ba ita-nia bainaka na'in-rua, Señór Otélio Ote. I husi estúdiu Bebora Dili, ha'u Augusto Sarmento, ho ekipa ne'ebé mak servisu iha redasaun, hato'o obrigadu barak ba dala ida tan ba maluk haree-na'in sira. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.